Халӗ хурлӑхлӑ хыпар. Паллӑ тележурналист, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫи Олег Мустаев сарӑмсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Олег Мустаев Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫартан таврӑнсан Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе филологи факультетӗнче вӗреннӗ. Хӗрӳ чӗреллӗ ҫамрӑка 1989 ҫулта Чӗмпӗр телевиденийӗнче уҫӑлакан чӑвашла кӑларӑмӑн тӗп редакторӗ пулма сӗннӗ. Вӑл унта «Еткер» телекӑларӑм тата «Хамӑр ял» радиокӑларӑм ертсе пыратчӗ. Хастарскер Ульяновск облаҫӗнче «Еткер» ятпа чӑвашсен ыркӑмӑллӑх фондне йӗркелерӗ. 2007 ҫулта «Наш век» телерадиокомпанире наци телепрограммисен тӗп редакторӗ пулма шаннӑ ентешӗмӗре. Олег Мустаев тӑрӑшнипе Ульяновск хулинчи Наци ялӗ комплексра чӑваш картишӗ уҫнӑ. 2017 ҫултанпа вӑл Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗччӗ. Пирӗн пӗрремӗшӗ наци аталанӑвӗн программине йӗркелемелле. Раҫҫей аталанӑвӗн программи 2030 ҫулччен пур. Эпир ҫав программӑпа килӗшӳллӗн пӗрле хамӑр Раҫҫей патшалӑхне ӗҫчен чӑвашпа, ӑслӑ чӑвашпа, пуян, паттӑр чӑвашпа мухтама кӑна, ҫӗклеме кӑна пултаратпӑр. Чӗмпӗр облаҫӗнче 100 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Ульяновскри Олег Мустаев ертсе пыракан Чӑваш наципе культура автономийӗ ҫав тӑрӑхри йӑхташӑмӑрсене пӗрле пуҫтарса тӑван халӑх аталанӑвӗшӗн куллен ҫине тӑрса ӗҫлекен 23 уйрӑм чӑмӑртама мехел ҫитерчӗ. Олег Николаевичӑн ҫыхӑну йӗркелес, тӳре-шарапа пӗр чӗлхе тупса ӗҫлес пултарулӑхӗ те тапса тӑратчӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсем унӑн витӗмлӗ сӑмахне хисеплетчӗҫ. Чӗмпӗр чӑвашӗсем 31 хут Акатуй ирттерме хавал ҫитерчӗҫ. Губернатор та, министрсем те Олег Николаевичпа кашни уявра юнашарччӗ. Эпир мӑнаҫлӑ чӑваш халӑхӗ нихҫан та лайӑх ӗҫлекен халӑх ҫакӑнта тӗслӗх пулса тӑнӑ. Эпир кунта 373 ҫул каялла ытти туслӑ пирӗнпе хальччен пӗрле пурӑнакан халӑхсене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Чӗмпӗр ҫӗрӗ вӑл чӑвашсен тӗп ҫӗрӗ, чи туллӑ наци эпир. Эпир вӑйлӑ халӑх. Хальхи самана пирӗн ҫӗнӗлле пулма хистет. Ҫеҫпӗл Мишши сӑмахӗсем ӗмӗрӗпех вилӗмсӗр. Вӑл каланӑ хастарлӑх ытутӑмлӑ пулӑр ҫӗршывӑн хастар ачисем. Ҫавӑнпа та мӗскӗн пуличчен ачӑрсене вӗҫкӗн ӳстерӗр. Сывӑ пултӑр аслӑ та мӑнаҫлӑ, вӑйлӑ та хӑватлӑ, ӑслӑ, ӗҫчен, пур енчен те пултаруллӑ ырӑ та паттӑр чӑваш халӑхӗ тата пирӗнпе туслӑ пурӑнма тӑрӑшакан нумай-нумай халӑхсем. Ҫапла пултар! Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ Мустаев Олег Николаевича. Тӗлӗнтермелле чӑваш халӑхне мӑнаҫлантарнишӗн, хавхалантарса пынишӗн, чӑваш чӗлхине ҫакӑн пек упранишӗн, пире хавхалантарнӑшӑн тавтапуҫ. Олег Мустаев ертсе пынипе Чӗмпӗр енчи чӑвашсем ҫуллен паллӑ ентешӗмӗрсен палӑкӗсене лартатчӗҫ. Вӑл пуҫарнипех Иван Яковлев уҫнӑ шкул картишӗнче тӑван алфавита сума суса Ӑ сассӑн чулне лартма шут тытрӗҫ. Пӑхӑрпа мрамор тӗпренчӗкӗнчен хатӗрлекен палӑк хаклӑ, 2 миллион тенкӗ патне укҫине нимелле пуҫтарчӗҫ. Яковлев пире хӑйӗн халалӗнче вӗрентсе хушса хӑварнӑ. Эпӗ туса пӗтерейменнисене эсир туса пӗтерӗр тенӗ. Апла пулсассӑн унӑн ӗҫӗ вилӗмсӗр. Халиччен пурӑннӑ пулсассӑн вӑл малашне те пулӗ. Пирӗн палӑк вӑл Чӗмпӗр халӑхӗшӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейри, пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрӗнчи чӑвашсен палӑкӗ пулса тӑрать. Чӑвашсен кӑна мар, мӗншӗн тесессӗн Чӗмпӗр облаҫӗ вӑл ытти регионсем хушшинче наци политикинче ҫӳлти шайра тӑрать. Пирӗнтен тӗслӗх илеҫҫӗ. Вӗри кӑмӑллӑ хастар Ульяновск облаҫӗнчи культура министерстви ҫумӗнче чӑваш культурин центрне йӗркелерӗ. Вӑл Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш ҫутӗҫ обществин хисеплӗ пайташӗччӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫеҫпӗл премийӗн лауреачӗ нумай-нумай чыса тивӗҫнӗ. Тума палӑртнӑ ӗҫӗ нумайччӗ, 56-ри вӑйпитти ертӳҫӗн. Ытла та ир, сарӑмсӑр татӑлчӗ пурнӑҫӗ. Ӗнтӗ наципе культура автономийӗн тӗллевӗсене Олег Мустаев чӗринче ҫуннӑ вутран тивсе юлнӑ юлташӗсем пурнӑҫа кӗртӗҫ.